konifelenisi kakato, ʻEiki Palesiteni ʻAmasi K. Talilahi, ʻa e talitali fiefia kimoutolu ʻa e houʻeiki konifelenisi, mo kimoutolu e ngaahi kaumeʻa ʻo e Siasi, mo kimoutolu e kau ʻaʻahi ʻo e ngaahi faiʻanga lotu mei potu kehekehe ʻo e ʻOtu Tonga ni pea mo e ope, ke u talitali kimoutolu ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki. Ko hotau ʻapi eni naʻe fakahuafa pē ia ʻe he Laʻā kuo Ungafonua, ko e pē ʻoku meʻa mai pē mei muʻa, ko e maama eni ʻo māmani. Pea ʻoku ou kole ke u kau fakataha he talitali fiefia ʻEiki Kōvana kae ʻumaʻā kimoutolu, houʻeiki ʻo e fonua, ki he maama ʻo māmani, ʻoku ʻi ai hono kātoanga fakafiefia. Pea ko e tuʻutuʻuni kuo aʻu mai ki he tēpile ko eni ʻe kamata ʻa e tauʻolunga fakafiefia ʻo e pō ni ʻi he vahefonua Tongatapu. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he kau tā meʻa, ʻai pē mai haʻamau fasi ka mau fai ha foki he momoko ʻea. Tongatapu, te tau toho ʻaki e puipui he pō ni ʻa e paʻanga ʻe 40,000 tupu. Paʻanga ʻe 41,336. Pea ko hono fakalea ia he himi ko ē ʻa Haʻapai: Haʻu eni fafine ʻo ʻomi kia Sīsū ʻenau tamaiki iiki ke ne ala pē ki ai. ʻIta kau ako kapusi ke mamaʻo kae tala ʻe Haʻapai ke ʻuluaki mai. Fakamolemole atu, tā mai ha fasi ʻo Tongatapu, ka tau toʻo ko ʻenau folofola ka fakafoki. Mālō e Fakapule. Ko e hili ʻa Tongatapu kuo ʻosi fakafelongoaki mai e tokelau mamaʻo. Tokelau mamaʻo ko e hili ʻa Tongatapu, pea hoko ai kimoutolu. Ko e toe fē, kau ʻena kuo aʻu mai ko ʻAositelēlia. ʻAi, ko e vaka kehekehe ʻo ʻAositelēlia ʻe taʻunga pē taha. Ko e talanoa ia kuo aʻu mai ki he tēpile. Ko e tāpuni ko ē ʻo e kātoanga ʻo e pō ni, ʻe fai ʻe he ʻIkale. ʻOku ou kole pē mai mei he ʻIkale. Taʻunga fakaʻapaʻapa ʻEiki. Toho puipui mo e tāpuni ʻo e kātoanga ʻo e pō ni, ʻe fai ia ʻe he ʻIkale. Fakamālō ki ai. Mālō ʻaupito. ʻOsi pē ena pea tokelau mamaʻo. Unu mai pē ke ʻosi mai. ʻO hangē ko e lea ko ē kuo fai ʻe he Fakapule, kae tala ʻe Sīsū ke ʻuluaki mai. Tokelau mamaʻo pē pea ke pehē, fakaongo pē mai, hoko mai, faingamālie pē. Fakaongo mai. Ko Tonga ʻEiki. Ko e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Tongatapu. Ko e tauʻolunga ʻi loto. Kau fakatapu, kau fakafofonga, kau fakafofonga kaumeʻa. ʻOku lava mai ko e taki ē. Ko e niko ʻi loto. Ko e tekiteki tauʻolunga ko ia. Kuo foki ʻa e paʻanga 40,000. Mālō Tonga ʻEiki. Mālō e ʻofa mai. Kau ʻi heʻetau ngāue. Fakamanatu atu, ko ʻAositelēlia, tauʻolunga pē taha kuo aʻu mai. Ko e maʻu ʻo e konitinēniti ki he tauʻolunga pē taha. Ko e tāpuni ʻo e kātoanga ʻo e pō ni, ʻe fai ʻe he Fakafofonga ʻo e ʻIkale. Ko e fakaongo mai pē he fakamanatu Sāpate. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 42,000. Mā, 99. 42099. Ko e tauʻolunga fakaʻamu ia ʻo e fakafiefia ʻo e konifelenisi ʻi he pō ni naʻe fai ʻe Tonga ʻEiki. Fakamālō atu Faifekau Pule, Vāhenga Tongatapu, mo e kau talēkita, moutolu kau fakafofonga. Mālō ʻaupito. Faifi. Mālō ʻaupito Faifi. Mālō ʻaupito kau faifekau. Moutolu e houʻeiki, pea mo e kau fefine kuo mou lava mai pea mei tokelau mamaʻo. Ko Niuafoʻou eni. Mou lava. Kei fakaongoongo atu. Fasi hoko Faifi, faʻahinga fasi pē. Hoko tauʻolunga ko eni, hoko tauʻolunga ia ʻa Niuatoputapu. Faifekau Pule ʻi Niuatoputapu ko Sione Haʻatau. Kae mo hono kau faifekau. Pehē ni mo hono kau fakafofonga. Ko e tauʻolunga ko eni ʻoku tau ʻamanaki ai ko e tauʻolunga Niuatoputapu. Ko Telai eni kuo ʻosi eni ia, kole atu tai mai. Kae Taimi tatau pē kuo aʻu mai e paʻanga ʻe 3000. Ko e tokoni ʻa e Taʻahine Kuini ki he tauʻolunga ʻo Tongatapu. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 3406. Kei fakamāʻopoʻopo ʻa e tauʻolunga ʻa Niuatoputapu, kuo aʻu taki mai mo e paʻanga ʻe 1000 pea mei he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi ki he tauʻolunga ʻa Nukuʻalofa, muimui mai he tuʻa ia ʻo e tokoni ʻa e Taʻahine Kuini, ʻalu hake ai e tauʻolunga ʻa Tongatapu ʻo 46,099. Aʻu mai ʻa e setuata ʻa ʻAmelika Haʻamoa. Nautolu eni ʻoku ʻomi ʻenau sila, kole atu ki he kau fakafofonga, pea mo e setuata, mo e sekelitali, mou lava mai. ʻAi haʻamou tauʻolunga, kole ki he DJ. Taaʻi mai ha foʻi fasi, ʻoange faingamālie maʻa e kau folau pea mei ʻAmelika Haʻamoa. Taimi tauʻolunga eni ʻa ʻAmelika Haʻamoa. mai ʻaupito kau folau pea mei Pago Pago ko eni, pea mo e tauʻolunga ko eni. Lolotonga e fua maʻopoʻopo e tauʻolunga ʻa ʻAmelika Haʻamoa, kuo aʻu mai ʻa e pule ʻo Siaʻatoutai, faifekau pule, toe ʻomai e paʻanga 1000 ke tokoni ki he tauʻolunga ʻa e vāhenga Tongatapu. ʻAlu hake e vāhenga Tongatapu ʻo paʻanga 47,099. Fakamālō pule ʻo e vāhenga Tongatapu, kau mai pule ʻo Siaʻatoutai, kau faifekau, kau fakafofonga, he loto lelei kae fai e foaki ko eni. Taimi tatau pē ia kuo aʻutaki mai ʻa e fekau pea mei he konga ʻao Hinehina, ko homou tauʻolunga ʻe taha pē. Kātoa ki ai ʻa e Metotisi, kātoa ki ai Sāʻūtātā, ʻalu atu ki ai pea mo e toe ngaahi feituʻu kehekehe, ʻo aʻu ki he kalasi ʻaho mo e meʻa kātoa. Mou fakamāʻopoʻopo pē ki he foʻi tauʻolunga pē taha. Taimi ko ē ʻoku fakatahataha pē ai e meʻa, ʻe tala atu ʻa e foʻi fika ke fai ki ai e feinga. Ko e tauʻolunga ko ē ʻa ʻAmelika Haʻamoa, ʻo feʻunga mo e paʻanga 3,640. Fakamālō lahi ʻaupito atu. Holo pē hoʻo meʻa ʻe Kōvana Vahefonua, ka tuku ke tau tātānaki ʻaki e foʻi maka koeʻuhi ko ʻetau ngāue. Tauʻolunga ko eni ʻoku hoko, ko e tauʻolunga ia pea mei Fungafonua. Ko ʻetau tauʻolunga he ʻikai ui, ko e tauʻolunga ko eni maʻu pē feituʻu ha. Ko ʻene aʻu pē ko ē ki he Sāpate ka kei toe te tau luelue atu pē ka ʻoua ke ʻosi ka tau toki Sāpate. Kiʻi fakamolemole pē, kae tuku muʻa ke maʻu e faingamālie ko eni maʻa Fungafonua. Pea mou ʻilo pē moutolu e Fungafonua. Ko e taʻahine tauʻolunga, meʻa mai ki loto. Pea ko e ʻeua kotoa pē, kātaki mai ki loto ni ke tau fakaʻilongaʻi hotau taimi. Ko e. Ko e tekiteki e tauʻolunga, ko e paʻanga 10,000. Kātaki mai ki loto. Maʻu pē. Pati. ʻAuivi. Mahino ē. ʻO. Maʻu pē tā. Mālō ʻaupito. ʻO pule ni Vahefonua, ʻEua. e fakaʻamu ko eni, pea mo e ngāue ʻo e pō ni. Faifekau pule ʻi he meʻa ko eni, ko Leti Vavaʻu, ko homou taimi eni. Kau ifi, kuo hake pē maʻu he laipeli hena ʻa e vaʻinga loto mokomoko. ʻOsi ʻiloʻi pē moutolu ko e kai ʻa e lolo, vaʻinga loto mokomoko pē. ʻAmelika Haʻamoa, paʻanga ʻe 4140. Tauʻaluga ko ia ʻe ua, feʻunga mo e paʻanga ʻe 10483. ʻE ua, 10803. Kuo aʻutaki mai e faifekau pule vahefonua ʻe ua, mou meʻa mai ko eni ʻoku meʻa atu ʻa Vavaʻu. Mo e fuʻu kau Vavaʻu ko eni, mo e fuʻu kau lolo, tuʻu ko eni muʻa ni. Tekiteki tauʻaluga lolo, ʻa Vavaʻu mo e paʻanga 10,000. Tuʻu mai ki sei. Ko e lolo, ueʻi pē. Mālie. Kae ʻumaʻā e Vavaʻu kotoa pē, kuo lava mai pē mei toke mei Vavaʻu. Kapau teʻeki ke mou fiu he tauʻolunga, toe ui atu pē ia ʻanai ke tau toe liliu tuʻo ua mai. Tauʻolunga ko eni ʻoku hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa Houmakelikao, mo e aʻu mai e paʻanga ʻe 2000 ke top up ʻaki ʻa e tauʻolunga ʻa Tonga ʻEiki. ʻUluaki e tauʻolunga Tonga ʻEiki ʻo feʻunga mo e paʻanga 49,149. ʻAnge ʻa faingamālie maʻa Houmakelikao. Fakatulou atu, tuku ke fakakakato pē ʻa e fiefia ko eni ʻo fakafofongaʻi atu e tuʻunga tamaioʻeiki ko eni, maʻa e fānau ko eni. Kakai pule fakavahe ʻa e vāhenga Maʻufanga. Ko ʻenau tokoni ia ki he tālunga ʻa e vahefonua Tongatapu. Mālō. fuaʻa e vāhenga 25. Ko e sēniti ʻoku ʻi he tēpile e vāhenga Tongatapu ko e 49,149. Fakaʻamu ʻa e pule fakavahe mo e fakamakapuna ʻo Fakafanua ke fakakakato ke ʻoua naʻa hiku pehē hūfanga he fakatapu ʻa Tonga ʻEiki. Fiemaʻu pē ke fika kātoa. Mālie. ʻIkai ke pehē atu ʻe Tongatapu ko e hā e toki ʻosi afā. Ko e fika kātoa kuo pau ke aʻu ia ki ai. Pule koe, pule fakavahe. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e fakamāpuna ʻEiki ʻo fakafonua ʻi he fatongia ʻo e pō ni. Kei fakamāʻopoʻopo ia ʻo ʻoange ʻa e faingamālie ki Fisi mou lava mai ʻo fakakakato. Kole fakamolemole atu. Ko e pē naʻa ke lava mai mei Fisi. Sawana. Kau ako mei USP. Kātaki mai ke fai ʻetau tauʻolunga, ko ʻetau taimi eni. Fakamolemole atu ki he taimi tauʻolunga, faifekau, mou meʻa mai ke fai ʻetau tauʻolunga. Kiʻi meʻa te tau lava ke tau tokoni ai Haʻapai. Ko ʻemau fasi, he faʻahinga fasi pē. Ka tuku ke fakahoko atu ʻemau tauʻolunga. Ko ʻemau tauʻolunga ko hono tekiteki. Ko e kiʻi kuku kuo mau lele mai mo ia mei motu. Ko e kiʻi paʻanga pē ʻe 1500. Kole fakamolemole atu. Kelekele Matanikua. Kula Vinaka, Vinaka Nakaleu. Lolonga mai, ʻio e lakolako mei Viti. ʻO ke moutolu. Moutolu lakolako mai mei Viti. Lolonga mai ha sākalameni Haʻapai. Fakafetaʻi homau laumālie. Ko homau kiʻi ivi te mau lava he ʻaho ni. ʻAmanaki pē tokoni atu ki he ngāue ʻoku tau fai, leveleva malanga kae tau atu. Mālō ʻaupito faifekau. Kau kāinga ʻi mei Fisi pea mo e ʻOtu Lau kuo nau aʻu mai. Koeʻuhi ko e konifelenisi. ʻOku te tau ō mai ke hoko mai. Tau ō mai ʻAositelēlia. Nuʻusila. Nuʻusila fakamolemole. ʻI he fuʻu fonua vela. Mālō ʻenau kātaki ʻo fai ʻetau ngāue. Kau mai e pō. Mālō, fakamālō atu faifekau, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki Fisi kotoa pē kuo mou lava mai. Fakamālō atu, mālō ʻaupito. Kei fakamāʻopoʻopo ʻetau ʻolunga ko ē ʻa Fisi. Kuo fakamāʻopoʻopo mai e tauʻolunga ʻa e vāhenga Tongatapu. Tauʻolunga naʻe fai ʻe he Home ʻAmelika ʻo feʻunga e paʻanga ʻe 3045. Tauʻolunga ʻa Tongatapu he taimi ni kuo ʻalu ange ʻo feʻunga mo e paʻanga ʻe 50,454. Pehē atu ʻe ʻAmelika ko e hā ē. Teuteu ke ne hanga ʻo toho e puipui ʻo e pō ni. Nuʻusila eni ʻoku toe, mou meʻa mai. Ono ake kui. Fakatapu ki he ʻEiki Kōvana Haʻapai. Fakatapu ki he Sekelitali Kakai ʻo e Konifelenisi Kakato 95. Fakatapu ki he kele ʻeiki. Ka u kole ke hūfanga he fakatapu kotoa pē. Ka fai atu ko e toki ia ko ē. Houʻeiki Konifelenisi ʻo Nuʻusila. Talu e koniseti ʻa Nuʻusila ia mei he ʻosi e konifelenisi he taʻu kuo ʻosi. ʻO ʻomai ia ki Haʻapai. Ko e fakaʻosi ko e pasi. ʻI he pō ni, ʻoku ʻi heni e Faifekau Palesiteni ʻo e Metotisi, Faifekau Sea ʻo e Metotisi, mo e kāinga Metotisi ko e hiva ʻa Nuʻusila. Faifekau Pule, Saʻu Tata mo e kāingalotu. Ex-Palesiteni ʻo e Fakatahataha. Mo e kāinga Uēsiliana kotoa pē. Naʻe lave ki ai e Sekelitali. Ko e Kolisi Tutuku ʻa Nuʻusila. Ko e Kolisi Siu Liki Tapu. Ko e Faʻahau. ʻE mau fai ko e taʻanga pē taha. Taha pē, pē, taha. Ko e taha, ka ke hau, ka ke hau ki loto. Ko e hau ki loto ʻa Nuʻusila. Tekiteki kotoa pē ʻe ū. Kupa fakatapu. Haʻu ko e tekiteki. Loko ia tekiteki, taki ʻo tua. Sai, kia mai tahi taʻanga. Ko e tekiteki taʻanga ʻa Nuʻusila. Ko e paʻanga 40,000. Kātoa e palesiteni, Faifekau Sea, Palesiteni Fakatahataha. Kātoa kau faifekau, kau setuata, meʻa kātoa pē ki loto. Ko e pale, Nuʻusila kotoa pē. Fakatapu Nuʻusila kotoa, mou meʻa mai ki loto ni ka toki fai ʻetau taʻanga. ʻA e kau faifekau, ʻa e kau setuata. Mou kātaki mai ko ʻetau taʻanga eni ʻoku fakahoko he taimi ni. Ka mou mai mou pale, takitaha pē, takitaha fakapale pē ia. Ke taʻanga ki heʻetau taʻanga. Pilepile. Mou fakamaʻu pē ai. Tangaki mai hoʻomou pale ki Pilepile. Nuʻusila, tangaki mai. Ke ʻosi e ua fakapale, ka toe ʻai kau toe fakapale taha toe. ʻE, ʻo pehē kui ia. ʻOsi e konga ʻuluaki, ʻomai ua fakapale tangaki. Ko e tuku ko eni e konga ua, ka kahala ko hono kato, ʻo toe ʻai hake pē hano pale. Ke fakakakato ʻa hotau fatongia ke fakamahino. Ko e haʻu ʻa e kiwi, ʻo ʻikai toe foki mo ha meʻa. Neongo e siʻisiʻi, ʻoku lōloa hono vaʻe, pea toe lōloa foki. Pea lōloa foki. Ko ia, tānaki mai ke maʻu e kau sēniti, kau ifi, teuteu mai ha fasi ʻo Nuʻusila. Ko e kau ua ko eni. Ko e kau ua eni, ka kau ua. ʻOmi mo ʻemau kau taumafa, ʻomi mo ʻemau kau puhi nafa, ʻomi mo e kau tekevaka, ʻo kau kau ifi, mau pē tānaki mo fasi, ke fakaʻosi ʻaki ʻemau taumuʻa. Fakafiefia kau faifekau ʻe Sekelitali ʻenau tuʻu ʻo fai fatongia. Mālō ʻaupito. Kei fakamāʻopoʻopo e tauʻolunga ʻa ʻAtea Ua, ʻo maʻu mai e tālunga fisiʻi feʻunga mo e paʻanga ʻe 2,420. Kau hoko ki he konitinēniti, ʻoange hono faingamālie maʻa e faifekau mālōlō, ke ne fakafofonga atu e fatongia. Fakatapu eni ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ka ko e kole ke u hūfanga atu, talamalu e fonua mo e lotu. Kae ʻatā ke fakafofonga atu ʻa e fiefia mei he potu lahi taha ʻo e foʻi kolope, pe ko e konitinēniti siʻisiʻi taha. ʻOku mau lele mai ʻoku ʻikai ko e motu lahi, ko e konitinēniti siʻisiʻi taha. Pea ʻoatu heni ʻa e fiefia, mo e meʻa heni ʻa e houʻeiki, he ki he faifekau pule ʻo e vahefonua, siʻi kau faifekau mei he ngaahi vaʻa kehekehe ʻo Nuʻusila. Ko ʻemau foʻi tauʻolunga ʻe taha pē, ka ʻe konga tolu. Ko hono tekiteki ʻe toki fakahā atu pē he fakaʻosi. Ko e fakavaʻe eni, ʻoku ʻikai ko e tekiteki. Ko e fakavaʻe ʻo e foʻi tauʻolunga ko e paʻanga ʻe 160,000. Pea ko kimoutolu ʻe meʻa mai ki heʻetau tauʻolunga, ʻe ʻuluaki tauʻolunga ʻa e ongo kiʻi tamaiki ʻe toko ua. Pea ko e tauʻolunga pē ia ʻa e vahefonua. Pea lava mai e vahefonua tau kou kotoa ai, pea fakaʻosi ʻaki e tauʻolunga ʻa e kiʻi fefine taha, ko e tauʻolunga pē ia ʻa e vahefonua, ʻoku tekiteki mavahe lōua pē ia. ʻO tānaki ia ki he tauʻolunga ko ē ʻa e vahefonua ʻo ʻAositelēlia. Kole atu ko e ʻAositelēlia kotoa pē ʻoku ʻi loto fale ni, mou kātaki mai. Kātaki mai ke tau fai ʻa e fakafiefia ʻo e kātoanga ʻo e konifelenisi ʻo e taʻu ko eni. Ko e fasi, ko e fasi kau ifi, ʻosi fakahā e fasi ko eni. Ko ena kuo ʻosi fakahā atu. Mālō, kātaki mai ʻAositelēlia ke tau tuʻulāfale pē he ongo taʻu ko eni, ko e hoko pē ia ʻetau tauʻolunga. Mālō, tā kau tā meʻa. Mālie, mālie. Kātaki ʻAositelēlia. Mou lava mai. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Kātaki mai, kātaki mai, ʻAositelēlia. Tonga Beach. Kātaki mai. Ko e konga ua eni ʻo e tauʻolunga ko e hoko mai ʻo e tahi mai kaka mai. ʻE ʻosi ia pea tau toki fakaluku ua, ka tau ua ʻo e holoki. Mālie, mālie, tuʻu maʻu. Mālie, ko e hā mai kasi. Tau kei fononga pē ʻi he fakamavae. Ke tala ʻetau tekiteki. Mālie, mālie. Ko e takai fakaʻosi eni ʻa e sene fakaʻofoʻofa. Ko e meʻa ko ē ʻoku tō ʻi hoku kato, tō hake ia ki ʻolunga he kuo kamata ke mamaha e tau mai tuha. Ko e fasi ke tau tauʻolunga fakataha ai, ko e breakthrough. Kātaki. Mālie, mālie, ke tau tauʻolunga fakaʻosi, tō e meʻa hotau kato, ʻāmeni, ke pua te. Mālie. Breakthrough. Mālō ʻaupito. ʻAositelēlia fakaʻofoʻofa mo e meʻa ʻo pē ʻi lalo. Ke fakaʻosi ʻa e. Leva, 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 tau atu. Mālō. Mālō lahi ʻaupito ki he komiteniti. ʻIkai ke fai ha ofo ʻe taha. Faifekau pule, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Hanga ʻe he konifelenisi 95 ʻa e Vāsunu Haʻapai fakamāʻopoʻopo kitautolu he foʻi leini pē taha. Fakamālō atu. Ko Fisi, ko e tauʻolunga ʻa Fisi, mālō, mālō. Paʻanga ʻe 2500. Tauʻolunga ʻa Vavaʻu, feʻunga paʻanga 14,538. Ko e taulunga ko ē ʻa e konga ʻaho hinehina, feʻunga paʻanga 41,433. Fakamālō ai ʻaupito, ʻaupito atu. Tauʻolunga ʻa Nuʻusila, feʻunga paʻanga ʻe 41,433. Tauʻolunga ko ē ʻoku hoko ko e tauʻolunga ʻa e Vahefonua Haʻapai. Ko koe pē ʻi he hifo mai ki he konifelenisi ki Haʻapai, ko e Haʻapai koe. Ko koe naʻa ke folau mai mei muli, ko e fakafofonga mo e toketā, toketā Haʻapai ia. Moutolu kau konifelenisi kotoa pē kuo tūʻuta mai ki Haʻapai, ʻi he malumalu ʻo māmani, ko e Haʻapai koe. Ko ia. ʻOku ʻi he ope, ke meʻa ai ʻo fai fatongia, ko e taimi eni. Ko e fai tauʻolunga ʻa e Vahefonua Haʻapai, feʻunga paʻanga 10,000. Tama e Fasi, ko e ke Haʻapai kotoa pē. Mou lava mai ki loto ke tau fakaʻilongaʻi ʻa hotau Haʻapai, he ʻoku tau ʻi Haʻapai. Ko e kau Haʻapai. Fakamālō atu. Tangataʻeiki Palesiteni mālō ʻoku ne aʻusia. Fakamālō atu kau fakafofonga ʻAositelēlia ko eni. Nau lava mai. Fai e foaki mai ko eni ko e fuʻu kau Haʻapai. Kei fakamāʻopoʻopo e tauʻolunga ʻa e fonua Haʻapai. Tauʻolunga ʻAositelēlia feʻunga mo e paʻanga ʻe 24,135. Tauʻolunga ʻAositelēlia paʻanga ʻe 2,435. Fakamālō lahi ʻaupito atu ki he konitinēniti. Moutolu ʻatā he taimi ni ke hoko mai. Tofongi mai ho taimi. Kei faingamālie, ko e tauʻolunga tāpuni e kātoanga ʻo e pō ni ʻe fai ʻe he fonua mei he ʻIkale. Lepelepa pē ʻIkale. ʻOua te ke vekeveke puna. Tau kiʻi māmālie atu pē ke fakamāʻopoʻopo mai e kiʻi foʻi koini. Tuku mai ki he vahefonua Haʻapai. Fai ai e tuʻutuʻuni ʻa nautolu fai tuʻutuʻuni. Fakamālō lahi ʻaupito atu. Kapau he ʻikai toe ofongi mai, te tau toe foki ʻo kamata mei muʻa. Tau toe kiʻi liliu tuʻo ua mai. Tauʻolunga vahefonua Haʻapai, feʻunga mo e paʻanga ʻe 12,648. Mālō Haʻapai. Paʻanga ʻe 12,648. Taʻe DJ ʻenau foʻi fasi. Tau kiʻi fakavelavela, kiʻi lepelepa ai. Taimi ko eni, kole mai e puleʻanga, ʻo tokoni pule mo e Pita Lahi ʻo Kolisi ko Sālote. Tuku mai muʻa ke fai ʻa e kiʻi faingamālie, ke fai ʻa e fānau ki tau, ko ia tau kolosi ki Kuini Sālote, pea ʻoange e kolo ke hoko atu. Tapa mo e ʻafio ʻa Laumālie ʻi hotau lotolotonga. Pea mo e kātoanga fiefia ʻo e Konifelenisi ko hono 95. Fakatapu atu kia houʻeiki ʻoku nau meʻa ʻi he malali ʻo e pō ni. ʻEiki Kōvana Haʻapai, kaeʻumaʻā e kau fakafofonga puleʻanga kotoa pē. Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Sekelitali Lahi, mo haʻa faifekau. Tuku muʻa ke kau ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he fiefia ʻo e pō ni. Mau lave pē, ko homau tehina eni, ʻa e ʻapi ko Pilolevu, pea mo e Kolisi Tāufaʻāhau. ʻOku ʻi heni e Taʻahine Puleako, kaeʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau, tiuta lahi, kaeʻumaʻā e kaunisela, pea mo e fānau iiki ʻa e Kolisi Kuini Sālote. ʻOku nau ʻi heni mo nau fiefia. Ko homau foʻi mafu ʻoku lahi, ka ko homau ivi ʻoku siʻi. Ka mau foaki e kiʻi sēniti ko eni. Mo e kiʻi paʻanga ʻe 10,000. Ko e meʻaʻofa ia maʻa e Kolisi Pilolevu mo Tāufaʻāhau. Leveleva e faama. Kolisi Kuini Sālote, faifekau kaeʻumaʻā e kau faiako pea mo e puleako, kau fānau ʻe fakakakato, ʻa e tauʻolunga ko eni. Kei fakamāʻopoʻopo e tauʻolunga ʻa e Kolisi Kuini Sālote, teuteu mai e tauʻolunga ko ē ʻa e ʻIkale. ʻOange ki he seniale ko eni ke ne hanga fakakakato atu ʻa e fatongia ko ia, mālō. Pea ke fakahoko atu ʻa e tālunga ʻa e ʻIkale, ko e kole fakamolemole atu ki he kau ʻIkale. ʻOku kātaki ʻo meʻa ki mui, ʻoku ou fakaʻatā pē ke mou meʻa mai ke fakakakato hotau fatongia. ʻAi holo pē muʻa hoʻo meʻa, ʻEiki Kōvana ʻo Haʻapai Veu. ʻE tuku atu mo e ʻofa ko eni ʻi he Palesiteni, kaeʻumaʻā e Palesiteni mālōlō, Sekelitali, kaeʻumaʻā e konifelenisi kakato. Pehē ki he kau faifekau pule ʻo e ngaahi vahefonua kotoa pē kuo mou meʻa mai ke tau fakakakato ʻetau fiefia he pō ni. ʻE tuku ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ni mei he tālunga ʻa e ʻIkale mei ʻAmelika. Pea ʻoku ʻofa lahi atu ki he faifekau pule, kaeʻumaʻā e kau faifekau ʻo Haʻapai, vahefonua Haʻapai. Koeʻuhi ko ʻemau ʻi heni, ʻoku langa pea uhu e ʻofa ʻa e ʻIkale. Pea ʻoku lava mai ʻa ʻAmelika mo e sai ko ē ʻenau lotu, kau kotoa ki ai ʻa e Metotisi, Siasi Uēsiliana, Suta, mo e ngaahi siasi kotoa pē ʻoku mau ʻi heni. Pea ʻoku pehē ni ʻemau tālunga, fakatulou atu mo Tonga ʻEiki, mo e ngaahi vahefonua, ʻoku fakahingoa homau ongo kapakau he ʻaho ni. Ko hoku kapakau hema, ko e kapakau ia ʻo e ʻōfaki. Pea ko e ʻuhinga ia, ʻe toki meʻa mai ʻa ʻAmelika mei mui, ke ne hanga ʻo ʻōfaki kotoa mai ʻa e ngaahi vahefonua ki muʻa ni. Pea ko e taimi ʻe aʻu mai ai ʻa e ʻIkale ki heni, ko hoku kapakau mataʻu, ko e kapakau ʻo e ʻofa, te u toki hanga ʻo tupeʻi ʻeku ʻofa he taimi ʻe taha ʻe fai. Ko e taʻahine tālunga ko eni, kuo mau lava mai mo ia mei ʻAmelika. Ko e ʻofefine ia ʻo e faifekau ko Samate ʻIkamuka. Pea ko e ongo tamaiki ʻoku na taki mai ʻemau tālunga, ko e Misi ʻa Haʻapai Veu. Ko Lototolo e Misi ʻo Haʻapai, ʻe ne hanga ʻo ʻomai ʻemau tālunga, ko e taʻahine ko Melekapa, ko e ʻofefine ʻo e tamaiki faifekau pule. Ko e hingoa ia ʻo e taʻahine Misi ko ʻIva Tohi. ʻE muimui mai ai e faifekau pule mei Haʻapai. ʻAle Misia. Hau e faifekau pule mei Haʻapai. Pea hau e kau faifekau kotoa pē mei Haʻapai. Ko e kau ʻAmelika kotoa pē ko e kau Haʻapai. Fakamolemole, ko e ʻōfaki eni. ʻE hili hono tei pē. Ko e taʻahine tālunga te u meʻa mai mo ia, te u toki tupeʻi hoku kapakau mataʻu. Ko e fanga ʻe 60. Ko e 60. Mei he maka hono valu mei ʻUiha. Ke ne toe tā pē fasi ke ngali ko e Haʻapai kimautolu. Ko ia, mou meʻa mai. ʻE fakakakato ʻa e tālunga ʻa e ʻIkale. Fakalava mau tālunga, teuteu mai mo e fasi fakafonua, ko e praise ea, ʻe toe tupeʻi ai pē mau tālunga. Ke tau ʻalusi ai leva. Kole ki he Tāmea ke mou meʻa mai, ʻe tā e tālunga. ʻE kau lava mai mei ʻAmelika. ʻA e ʻofa mo e tauʻolunga kuo fai. ʻOku ke kei fakamāʻopoʻopo ʻa e tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻatea ko eni naʻa ne ʻuluaki ofoʻi atu ʻa e tauʻolunga ko ē ʻa e ʻIkale, ko e Haʻapai pē ia. Mali mai ki Haʻapai. ʻOfa mai ki Haʻapai. Ko hono kakala, ko e fakamelomelo e lotu, ke u toe fakafoki ki ai ʻa e maika pea u toki hoko atu. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu ki he MC ʻi he peone fakamālie. Sekelitali kae ʻumaʻā e pule ʻo Haʻapai, mo e kau faifekau mo e ngaahi fonua Haʻapai. Ko ʻemau ʻofa ē ʻoku kei fakamāʻopoʻopo, ka mou ʻomai ʻo luva atu mo ʻemau ngaahi ʻofa kotoa. Ko e fasi ko eni, kātaki pē ko e sio pē ʻoku kei taimi pē. Ko e pō fakafiefia eni. Haʻapai, ko e fasi ko eni, ko e fasi ʻa tautolu. Pea te mou tālunga, mautolu ʻAmelika. Fakapale ko ia, maʻu pē ho pale, faʻo ho kato. Ko e anga ia ʻetau kātoanga pē. Mautolu ko eni ʻAmelika, fakapale. Haʻu e faifekau pule mo Haʻapai ki loto. Ka mau fakapale, faʻo moutolu mo e kunga ka mou foʻi mā. Ko ia ʻoku kole pē ke tā meʻa, toe tā mai muʻa foʻi fasi. Ke mau toe ʻaha ki ʻAleaki, ʻAmelika, tuku mai ke tau fakapale Haʻapai, ke ngali ko ʻetau kātoanga. Mālō fakamelomelo he lotu. Mou tohi e ngaahi ʻofa, ko e ngaahi tēliki ko ē ʻoku ʻiloa e konifelenisi. Ko e mali, ko e tēpile, ko e nāunau ʻuhila, ko e nāunau palama. Mou kātoa mai mei he ngaahi fonua muli, ʻo nau kau fakataha mai. Mālie. Mou meʻa mai, Haʻapai, mou meʻa mai ki loto. Meʻa mai ʻo tauʻolunga. Kuo foki e fakamelomelo he lotu. Meʻa mai. Ko e kau pule tuku nei ai. Ko ia. Mālie. foki ki he taimi fakaʻiulope mo ʻave Sāpate. Ko e taimi faka-Haʻapai tau toki hoko atu he uike kahaʻu. Tauʻolunga ko ē ʻa e Kolisi Kuini Sālote, pea mo e paʻanga ʻe 11,349. Fakamālō atu Kolisi Kuini Sālote. Fakamālō atu Pule, tauʻolunga, fakamelomelo e lotu. Moutolu e kāinga ʻofa pea mei he fofonga ʻo e ʻIkale, ʻoku fakamālō atu. Mālō ʻaupito e ngāue ʻi pō ni ʻo ʻoange faingamālie maʻa e Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi. Holo pē ʻo meʻa Konifelenisi. Naʻe fai ʻanenai e kiʻi kātoanga ʻa e ako teu pē tani. Ko e hiva pē ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia naʻe siʻi lava ange ki ai. Ko ia ʻoku tuʻutuʻuni pē ia he kau tangataʻeiki ko Pelitani ke moʻua kātoa e konifelenisi. Kuo pau ke ʻai ʻetau kiʻi foʻi fasi he pō ni ke tokoni he kiʻi ako teu ʻa Pelitani. Ko ia ʻoku ou kole atu fakamolemole ngaahi vahefonua, ʻoku ou lave pē, pē fakatotoe. Fuʻu kapakau ko eni ʻo ʻAmelika, tupeʻi mai ha kiʻi konga. Fakapulupulu ʻaki e kiʻi kātoanga ko eni e kiʻi ako teu ʻa Pelitani. Ko ia ʻoku ou kole atu kau ako tutuku kotoa pē ʻo Pelitani, mou laka mai ki loto ke fai e foʻi tauʻolunga makehe ko eni ke fakakakato ʻetau kiʻi kātoanga naʻe fai mai. Kala kiʻi sio taimi mafifasi. ʻAmeni. Faifekau Pule ʻo e Vahefonua, ʻoange e kiʻi faingamālie, fai ʻene kiʻi fakahohaʻa. Mālō. Kole fakamolemole atu ki he motuʻa ni, ki he motuʻa mahaki, tapu mo houʻeiki. Tuʻutuʻuni ʻe he Palesiteni mo e Konifelenisi ke u fokoutua ʻi hona tafaʻaki Tonga ʻEiki, ke u poupou kia Tupou, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Pea neongo siʻeku ketuketu, ko e toki tō ʻa e matangi. Naʻe tuʻutuʻuni pē he polokalama e pō ni ke u lele mai ʻo toho e puipui ʻo e fiefia ʻo e pō ni. Pea ʻoku ou pehē pē houʻeiki mo hotau kāinga, tuku pē ke u toe tāpuni ki he motuʻa masiva ko ē. Naʻa tokonaki pē he kamataʻanga ʻo e taʻu ni ʻa e kato ʻa e Vahefonua Tongatapu ke haʻu ke muimui mai he tuʻa ʻa e Palesiteni, Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, kae ʻumaʻā ʻEne ʻAfio. Pahulu. Ko e matāpule mei ʻAmelika, ko e kiʻi motuʻa pē ko Fakamelomelo. Ko Melo Lahi eni. Ka ʻoku ou fakamolemole atu ʻAmelika, mou fakamolemole ʻalā ʻo ʻomai haʻaku visa ke u ʻalu atu ʻo tafa hoku vaʻe ʻi ʻAmelika. Ka ʻoku ou pehē ke tāpuni ʻaki ʻa e kātoanga e pō ni ʻaki e paʻanga ʻe 80,000. Lele mai. Mālō lahi ʻaupito ki he tangataʻeiki faifekau pule Vaega Tongatapu. Ko e tauʻolunga ko ē ʻa ʻAmelika ʻoku feʻunga mo e paʻanga ʻe 62,177. Ko e tauʻolunga ko ē kuo meʻa atu ʻaki ʻe he pule ʻo e Vahefonua Tongatapu, Ko Tongatapu, Tonga ʻEiki. Paʻanga ʻe 80,000. 80000. Ko e paʻanga ʻe 80,000 ʻa e tauʻolunga ʻAmelika. Tauʻolunga fakaʻosi e tālunga ʻa Pētani naʻe fakahohaʻa meʻa ki ai ʻa e tangataʻeiki sekelitali lahi, feʻunga mo e paʻanga ʻe 2,974. Fakamālō lahi atu he meʻa fuoloa ʻa e Kōvana, kau mai e Palesiteni mālōlō. Moutolu ʻa e kau fakaafe kuo mou lava mai, kau fakafoki ʻa e fakahohaʻa ki he sekelitali lahi. Palesiteni ʻo e Siasi Metotisi Nuʻusila, mo e fakafofonga Uniting Church mei ʻAositelēlia, Siasi Fakatahataha mei Nuʻusila, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē kau faifekau pule, ngaahi vahefonua, tatau ʻi Tonga ni kae ʻumaʻā tuʻapuleʻanga. Kae ʻumaʻā e ngaahi siasi kotoa pē kuo tau fakatahataha ʻi he pō ni. Mou nāunau taha mai ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā ʻAmelika. Kau fai atu ʻa e fakaʻapaʻapa lahi. ʻOmi ki he faingamālie ko eni, fai e fakamālō, fakafofonga e konifelenisi. Taʻu kotoa pē ia, ʻoku tau ō pē ki he konifelenisi, pea ʻoku tau ʻamanaki pē ʻe ʻi ai ha faingamālie pehē ni. Pea ʻoku teʻeki ai fakatokangaʻi, kuo fai fakatuʻupakē ʻa e foaki ʻoku fai maʻa e konifelenisi mo ʻene ngaahi ngāue ʻi he taʻu kotoa pē. ʻOku laveʻi naʻe māfana makehe hoʻomou folau mai ki loto Haʻapai. Pea ko e fakamāʻopoʻopo e pō ni ʻe mahino ai. Teʻeki ai ke ʻi ai ha koniseti ia ʻa e konifelenisi ʻe aʻu ki he tuʻunga ko eni ʻoku tau aʻu ki ai he pō ni. Fakamālō ai ʻaupito ki he loto, ki he lotu, ki he foaki mo e ʻofa kuo mou lava mai mo ia mei he ngaahi vahefonua. Ko e fakamolemole atu kapau ʻoku ʻikai ke fakaʻatuʻi ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e konifelenisi ki heʻene polokalama ke fakakau ai ʻa e pō ni. Mahalo naʻe tonu pē ke tau ō mai pē ʻo fiefia. Naʻe tau mai ʻoku lava ke tau fiefia taʻe fai ha foaki. Talu ʻetau tūʻuta mo e foaki ʻa e vahefonua Haʻapai. ʻI he faingamālie ʻo e ʻaho ni, fai e foaki, koeʻuhi ko e ngāue ʻa e siasi pea mo e konifelenisi. Fakamālō ʻaupito ʻaupito. Taʻu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, talu hili moutolu mei muli. Ko e fakafeʻiloaki ʻoku fai ki he konifelenisi, mou vaka taha pē. Ko e fakafiefia e konifelenisi, mou vaka taha pē. Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika. Ka ko e talanoa mālie ia ʻo e lotu, talanoa mālie ia ʻo e feohi. Ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamanaki ki ai. Ka ko e meʻa ʻoku tau aʻusia, ka ko e koloa mo e kelesi ia ʻo e feohiʻanga ko eni. Ko e konifelenisi ko eni, talu pē ʻosi ʻa Vavaʻu mo ʻetau foaki, koeʻuhi ko e konifelenisi ʻa Haʻapai. ʻI he ʻuhinga kehekehe. ʻOsi pē kuata Maʻasi, kamata e fakahifo e ngaahi vaka ia ʻi Nukuʻalofa. Fakaʻeka mai e ngaahi puha, tuʻasila mai mei ʻAmelika, Nuʻusila, ʻAositelēlia. Hangē ʻemau fononga holo he funga fonua ʻi Haʻapai. Sio ki he ngaahi fuʻu tapoleni, ʻufiʻufi e ngaahi fuʻu puha. ʻIkai ke ofi mai ia ki Mē, ʻikai fai e faka-Mē ia. Kuo tokonaki mei muli ia e konifelenisi ʻo e taʻu ni. Ko ia mou fononga mai mei ʻOtu Mulina. Mou toki aʻu mai pē moutolu he uike kuo ʻosi. Ko e foaki mo e ʻofa naʻe fai koeʻuhi ko e konifelenisi ko eni. Mo ʻene lea, tau lofu, tau lofu. Hono lahi, hono koloa, hono lelei. Pea tau fakamālō ai ki he ʻOtua Māfimafi. Fakamālō ki Vavaʻu, kae ʻumaʻā Haʻapai mo ʻEua, pehē ki he kāinga mei ongo Niua, pehē ki Fisi mo Pago Pago. Pea foki ʻetau fuʻu hohaʻa, tautolu fanga kiʻi vāhenga iiki, taimi ʻoku vaʻinga ai e ngaahi fonua lalahi, tau teki, tau manavahē. ʻE fute ko ena ʻīkale he pō ni kuo mate he manavahē. Naʻa tupeʻi hono fuʻu kapakau. Ko e fakamolemole atu. Ko mautolu e Tongatapu mau tauhi ʻEne ʻAfio. Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini. Neongo pē ʻoku hā, ka mau muimui holo pē he fakafōtunga poto pē tauhi tuʻi ʻoku mau fai. Mou ō moutolu ki muli, mou ō ki he ngaahi vahefonua kehe, tuʻu ki Tongatapu. Ke mau tauhi mo fakaʻapaʻapaʻia hotau tuʻi. ʻOku anga pehē pē tokanga e faifekau pule, pea mo e setuata lahi e vahefonua ki he fatongia ʻo e pō ni. ʻOku ou ongo atu ki Tauʻakipulu. ʻOku ʻikai ʻi ai hano leʻoleʻo māfana ʻe afi mai he pō ni. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke fakavahavahaʻa. ʻUhinga pē ia ko e tauhi tuʻi ʻoku fai ʻi Tongatapu. Kae ʻumaʻā e tauhi ʻo e palesiteni pea mo e siasi. Mālō ʻaupito mo e kiʻi tokoni makehe ko eni ʻoku fai kia ko Pētani. Naʻe fai e kiʻi kātoanga ʻanenai, naʻe maʻu e 41,100. Naʻe fai ʻetau kiʻi tālunga ko eni, maʻu e 2,976. Ke pē fuʻu maʻu e fakaʻamu ia ʻa Pētani, kae Pētani tau fai ʻaki ai. Mo kātaki ʻo toki tātānaki atu e toenga tukuhau ke fakalava ʻaki ʻetau fakaʻamu. ʻOfa lahi atu ʻaupito ʻaupito, mo e fakamālō kiate kimoutolu. ʻE kātoa e fua kuo fai he pō ni. Pea ko e paʻanga ʻe 269,000. 643. 269,643. ʻOku teʻeki ai ha konifelenisi ia, ʻi ai ha ʻofa pehē ʻe fai ʻi he vahefonua. Kātaki mou pasipasi mai. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi. Kuo mou foaki. ʻIkai lau ko e hā e mole ʻoku mou fai, mou fiefia pē mou foaki. Ka ʻoku ou tui kapau naʻe tuʻu ha ngaahi fuʻu ATM mai tuʻu heni te mou kiu ai ʻo lolomi mai silini. Hoʻomou fiefia, mo hoʻomou māfana. Mālō pē, ʻoku maumau e ngaahi mīsini ʻa e kau Haʻapai, hono hoka pē ʻa e kau Haʻapai. Tau foko eni ke tau akoʻi ʻa Haʻapai, ke nau poto hono ngāueʻaki e ngaahi mīsini ko ia. ʻE ʻoto e lau e ngaahi pangikē. Ko e pehē mai pē kuo ʻosi kae lomi atu pē. Fiefia e vahefonua Haʻapai. Fiefia lahi ʻaupito. Feohi ʻoku tau fai, ʻoku tau aʻu mai eni ʻi he fakaʻosinga e polokalama ʻo e efiafi ni. Fakamālō ʻaupito. Kole ki he kau hiva, 606, ʻai mai ha veesi ʻe ua, kau ifi. Kae teʻeki ke fai ʻetau lotu, ko ʻapongipongi, fakatokanga atu, ko e houa ʻilo ko e 8. Ko e houa ʻilo hoko ai ko e 5. ʻOku kiʻi lōloa e vahaʻa taimi, ka ko hono ʻuhinga pē ʻikai ke lava e setuata ia ʻo fakamāʻopoʻopo he 2 ke toe kai he 5. Ko ia ʻoku tuku pē ke fai he 8, kae tau toki kātoanga ʻi he 5 efiafi. Malanga fakakonfelenisi fai ʻe he palesiteni taimi 10. Houa efiafi ʻe fai e fakanofo ʻo e kau faifekau kuo tuʻutuʻuni e konifelenisi faifekau ʻe toko 16 ʻe filifakinima kinautolu ʻi he konifelenisi ʻo e taʻu ni. Pasi mai ʻetau hiva ka tau lotu. Hallelujah. ʻOtua, tali muʻa ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō. Koeʻuhi ko e fiefia ʻo e foaki, ko e fiefia ʻo e feohi, ko e fiefia ʻo e ikuna, ʻo mau aʻusia fakaʻosinga ʻo e fatongia. Mālō, ko e Laumālie, Houʻeiki, Kōvana, kau faifekau, kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato. Mālō ki ha kiʻi faingamālie ke mau afe mai, māmani. Fai ai e fiefia mo foaki ʻa e paʻanga. Koeʻuhi ko e tauhi ʻo e siasi, ko e tauhi ʻo e konifelenisi. Ko e Laumālie, tāpuekina e konga sēniti kotoa pē. Ke pukepuke mautolu mo taʻofi, pea mau ngāue ko ia. Sēniti taha ko e fai. Fakapotopoto e mau ngaahi tuʻutuʻuni. Ko e ʻaho e ʻofa ko ē. Ko e langa e ʻofa. Tāpuaki mau meʻaʻofa, ko e mau fiefia. Ka e ʻofa. Maʻa e fānau, maʻa e meʻa ia. Naʻa lolotonga pē, mau fakangata fakataha. Kau ke pē, ka maʻa e paʻanga, ko nā tau, mo malu. Ko e fai loa ia, ka tāpuekina nā. Mau